Кӗнеке ҫырма пултарулӑх, ӑна пичетлесе кӑларма вара нухрат кирлӗ. Сӑмах ӑстисем паян мӗнлерех пурӑнаҫҫӗ-ха? Мӗнле йывӑрлӑхсемпе вӗсем тӗл пулаҫҫӗ? Кун пирки Чӑваш Республикинчи Писательсен союзӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Чӑваш Республикинчи писательсен союзӗ 26 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Паян унта 184 писатель тӑрать. Вӗсенчен чылайӑшӗ республикӑри чылай районпа хулара тӗпленнӗ. Апла пулин те наци вулавӑшӗнче иртнӗ черетлӗ ларӑва чылайӑн пуҫтарӑнчӗҫ. Кӑҫалхипе вӑл ҫиччӗмӗш хут иртрӗ. Поэзипе проза, драматургипе ача-пӑча литератури ӗҫӗ-хӗлне тишкернисӗр пуҫне ҫивӗч ыйтусене те шӗкӗлчерӗҫ. Писатель вӑл мӗнле пулсассӑн та вӑл наци пурлӑхӗ, кашни ҫыракан ҫын. Авалхи саманара та, авалхи грексен вӑхӑтӗнче те, римсен вӑхӑтӗнче те, ытти саманара та ҫыракан ҫынна патшалӑх е пуянрах ҫынсем пулӑшса хавхалантарса пынӑ. Мӗншӗн тесен ун ҫырмалла суту-илӳ туса е калӑпӑр строительствӑра ӗҫлесе вӑл укҫа тума пултараймасть. Ун ҫырмалла. Ҫавӑнпа калӑпӑр чи тӗнчере тиран тесе ят илнӗ ҫынсем те калӑпӑр Тамерлан, Чингисхан вӗсем поэтсен умӗнче пуҫӗсене тайнӑ. Йывӑрлӑхсем пур пулсан та Чӑваш Республикинчи писательсен союзӗнче тӑракансем пуҫ усма хӑнӑхман. Тӑвалла пулсан та малалла талпӑнаҫҫӗ вӗсем. Тӑван чӗлхепе ҫырнӑ кӗнекесем сахалтарах пулсан та пичетленсех тӑраҫҫӗ. Вӗсене вара хамӑр тӑрӑхра ҫеҫ мар, юнашар регионсенче пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем те килӗштерсе вулаҫҫӗ. Пирӗн патра чӑвашсен кӗнекисене вулаҫҫӗ, кӗнекесем ҫитмеҫҫӗ. Эпӗ пӗлтӗр организовать турӑм хам кунта чӑвашсем пирӗн пулӑшак, пирӗн национальный библиотека пулӑшрӗ. 800 кӗнеке илсе карӑмӑр. Эпир Михаил Николаевич пире ҫӑраллӑ кӗнеке подарить турӗ. И ҫав кӗнекесене Аксубайский района салатса патӑмӑр. Ҫавӑншӑн пысӑк тав турӗҫ. Пурте тав турӗҫ. Пирӗн пата чӑваш кӗнекисем кирлӗ. Эпир кӗнекесем вулатпӑр. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров.